Berpindah ke daratan, jangan pernah sekali-kali meremehkan burung yang sering dianggap sebagai pembawa pesan buruk ini. Gagak. Penelitian di Universitas Washington membuktikan bahwa gagak memiliki memori wajah yang luar biasa. Jika kalian berbuat jahat pada seekor gagak, mereka akan mengingat wajah kalian selama bertahun-tahun. Yang lebih mengerikan, mereka akan menceritakan kejahatan kalian kepada kawanannya. Jadi, jangan heran jika suatu hari kalian berjalan di taman dan tiba-tiba dikeroyok oleh sekumpulan gagak yang bahkan belum pernah kalian temui sebelumnya. Mereka adalah mata-mata alam semesta yang memiliki kemampuan kognitif setara dengan anak manusia berusia 7 tahun.